Eñ güzel söz, Allahnıñ kitabıdır. Eñ güzel yol ise, Muhammedniñ yoludır. Muhammed köstergen yol ise, Ehli Sünnet cemaattır. Tamam şu sünnetnen beraber bütün cemaatımız dinimizge tabi olıp, Allahnıñ evinde cemi toplanıp, öz ibadetlerini yerine ketireler. Alma özeni vadisi boyu yerleşken köyleriniñ bütün qırımtatar ealisi tamam mına şu Novovasilivka köyüniñ camisine kele eken. Caminiñ adı Al-Muhtasib adını taşıy. Manası, Allahtan ümüt beklep, sevabını sadece Allahtan beklemek manasında. Camilerniñ maqsadı ise, bu dünyanı yaratqan Rabbimizniñ adını yüceltmek, Allahnı añmaq, Oa yalvarmaq, dinni ögrenmek manasını taşıy. Yusuf oca din tasilini Qalay medresesinde aldı. Şu medresede Yusuf oca 2015 senesinden başlap 2018 senesinece oquğan eken. Novovasilivka yani Alatıq Eli köy camisinde Yusuf oca 2014 senesinden başlap çalışa. Ve ayrıca, elbette, inşaat bu işin yarısıdır. Camini qurmaq sadece binanı yükseltmek yükseltmeknen bitmey, bu camini yaşatmaq ve tiri tutmaq da eñ esas maqsat. Ebette, köyde musulmanlarınıñ esas Oraza ve Qurban bayramları da keçirile, camide de cuma ve bayram namazları qılına. Bilgenimiz kibi, cami bu tek musulmanlar toplaşıp farz namazlarını qılmaq içün kelgen yer degildir. Evel-ezelden tamam camilerde musulmanlar tasil de ala ediler, bugün de bugün vaziyet aynıdır. Yaş mertebesine köre ayrıca dersler keçe. Meselâ, bazar künü balaçıqlarnen bizde dersimiz keçe, Quran, din esasları añlatıla. Ve ayrıca, meselâ, büyüklernen de dersler keçe, cuma künü, başqa künleri de keçe. Mına böyle güzel Allahnıñ evi, Muhammed peyğamberimizniñ yolunen ketken, o buyurğan sünnetke tabi olğan cemi musulmanlar içün gece-kündüz çalışmaqta.